Lumding Road kedo KSA Simeon Rongphar abitung atum District Press Club of Karbi Anglong asai hem along chemarkot-dun. Karbi akhei amoi arbung ke komat atumlo pulote Karbi Students Association mate KSA asong aphansi penang an a-Karbi arat atum chethan rinti. Lapen KSA pulote penang an a-Karbi arat atum aning kachethe lapen aning kangsam do. Bonta kedamtang 1959 aningkan KSA asong amahang nangthekdet pen KSA aphurkimo along KSA angbong rat ahongjai along chethengdut puke komantu ne apor arni penta arjulongle pinlang. Tangte kopi apotlo, kopi atheilo? Kedamtang Jangmipo niphai 7 arni porphai 2 apor malom Lumding Road kedo KSA ahamphang atum Karbi Anglong pherangke ahempi mate District Press Club of Karbi Anglong asai hem along KSA amethang hem isivet angbong, hamphang isivet angbong le kachemarkot-dun athe. Bangso aputhak penang an arat atum kemanghudun lapen kachinidun kangkung atum ta do. Tangte kopi apotsi KSA Lumding Road kedo atum District Press Club of Karbi Anglong asai hem along kachethengdut ma, non angton pen chethan damsinang. Lumding Road kedo KSA ameiphu Simeon Rongphar, KSA ameiphu non kevangji MAC kilik ahut Sarupathar constituency pen kachepatedunji pu ajoine pen KSA asong aphan Simeon Rongphar chepadisi KSA ameiphu che-o ponsi non kevangji MAC kilik aphansi chesik chedang ponlo. Bangso aputhak Lumding Road KSA Central Committee atum kedamtang Jangmipo niphai 6 arni amethang asai hem along kachingvai kedo ponlo. Kachingvai along kacheparai pon ke non kevangji Jangmipo niphai 9 arnisi KSA Central Committee extended pado ponpo. Bangso amei along pensi meiphu Simeon Rongphar aphan KSA asong aron ateng pen chepadi ponpo. Bangso amei along pensi chingvai chingsai pen puthot akimi ameiphu pek ponpo pusi lamthe cherai ponlo. Bonta bangso arni mei judet aphi arni kangsam apor KSA ameiphu Simeon Rongphar lapen ari sangho atum kaprek chingvai chomchomsi arni kangsam apor pherangke amei ingnisi Sumit Timung aphansi akimi KSA Lumding Road ameiphu arpu pini pen pek pontanglo pusi pangdak. বৰ্তমান মই কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছে। মই যোৱা 2011 চনৰ পৰা এতিয়ালৈকে মই কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাত মই যিমানখিনি মোৰ কেপাচিটিৰ পৰা মই কাৰ্বি ৰাইজৰ স্বাৰ্থত মই কাম কৰিছে। কিন্তু মই এটা সময় আছে যে মই মানে KSA ফালৰ পৰা মই এটা, কি বুলি ক'ব, এদিনতো মই KSA পৰা মইতো এৰিব লাগিব। তো এতিয়া মই আজি ৰাইজৰ ওচৰত মই কেইটামান কথা মই প্ৰকাশ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে মোৰো কিছুমান, মোৰ নিজৰ, কি বুলি ক'ব, কেইটামান মোৰ নিজৰ কামো আছে, আৰু মোৰ পাৰ্চনেল কিছুমান প্ৰব্লেমো আছে। গতিকে এইবোৰ সমস্যাৰ কাৰণে মই up to conference, আজিৰ পৰা up to conference, that means 5 and 6 May, মোৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাত দীৰ্ঘদিন পৰা আমাৰ লগত কাম কৰি আছে, কেন্দ্ৰীয় কমিটিত অফিচ ছেক্ৰেটাৰী আছে, তেখেত হৈছে সুমিত তিমুং। গতিকে মই আজিৰ পৰা up to conference 5 and 6 May 2022, তাত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা সভাপতি ইনচাৰ্জ হিচাপে মই আজি, মই বুলি নহয়, আমি KSA কিছুমান প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰিছে। গতিকে এই প্ৰস্তাৱ মতে আমাৰ মাননীয় সুমিত তিমুং ডাঙৰীয়া in charge president তাক আমাৰ ফালৰ পৰা দিয়া হৈছে। গতিকে Simeon Rongphar pen Sumit Timung aphan KSA ameiphu akimi kepek pon ke chokche lake chingvai sar pen kali. Song aron ateng pen le Sumit Timung aphan KSA ameiphu arpu kepek pon kali pu aputhak KSA Central Committee angbong aning kachingsam kavedet ajok patumi KSA Central Committee atum chingvai chingsai thusi puthot District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Sumit Timung aphan KSA ameiphu akimi kepek pondet aputhak pherangke amei pado pon. Bangso pherangke amei kedo bom ahutsi KSA Simeon Rongphar lapen ari sangho atum ta pherangke amei pado longle pu ajoine pensi patumi Lumding Road ke kedo KSA atum rat ahongjai along mate District Press Club of Karbi Anglong asai hem along chethengdunlo. Bangso kachethengdun along KSA advisor Laichan Engleng, KSA ameiphu Simeon Rongphar, akimi ameiphu Sumit Timung, KSA kongchunbang Thomson Rongpi, Longkiri Ingti, Rakesh Terang, Madhop Rongphar lapen penang an KSA klembangphu bangphi atum angbong kachetontedet aphuthaksi chemarkotdunlo. Non apor KSA ning isivet iklaivet kedo nangji apor ahut puthot KSA kachethak thuji mate KSA aro nangkekam thuji angring nangkeklangrok aputhak Karbi arat atum kopilo non apor kamathadunpo. KSA Lumding Road mate KSA Simeon Rongphar aro pulote madu Karbi ta kachinine abang ave. Bonta non pini arni Karbi Anglong arat atum kopilo kipudunji? Lason pulote rat atum aning kachethe athai dojilang ma? Kopi apotsi non KSA ning isivet iklaivet kedo nangji apor le, non kopi apotsi ning isivet iklaivet do thekthedetlo? Laso ateng pulote Karbi Anglong arat atum KSA ke khei amoi arbunglo pu rat aning kachethedam athai dojilang. Methang angbongsi chetherak meme, chijinso meme. Non apor Lumding Road KSA atum puthot iklaivet dothu unjilang ma? Mate dak kachethak pu ma? Mate Sumit Timung aphan puthot KSA amaiphu akimi arpu pen pasun thutuk pu ma? Pusi penang an arat atum ke chini kangtung komantusi birta kelong pu ma pusi kachiroktok arat atum birta chonghong prongsi dolo. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News.